Oddio C'abbiamo pure un po' di pasta buttata là sopra Vabbè chi so io per giudicarti da co... Eeeh se vabbè Oddio c'abbiamo una pasta buttata così Ma che cacchio ma dai ma qual roba che vola così come se non ci fosse un domani Eeeh eppera oh e che cacchio proprio ma va va E che cavolo Eeeh tacco punta Ore giù come se non ci fosse un domani Te do pure sta bombola del gas Mi raccomando fatti tanti amici Oddio Oddio stiamo a fare... Te do pure un po' di ricotta te Aspetta Oppela e che cos'è Te do pure un altro po' di gorgonzola Tacco punta Eccolo qua che vuoi pure un cesto Te il cesto Vatti a riempire il cesto vai Shhh Fate finta di niente Fate finta che non sia successo niente E che... Oddio Io non sapevo che arrivasse così lontano Scusi eh signor pitturo Eeeh vada qua con la melissa vada Si diverta con la melissa Ups Dunque Non è successo niente Non è successo niente Oh Ah è finito È finito No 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 È giusto È giusto Scusi signor pitturo Tenga pure il sale È vuoto ma Gli potrebbe servire Sa com'è no 5 5 5 5 3 Ah no è il saldo Sì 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 Allora aspettate Spezzi E sale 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 Eccolo qua Oddio ma gli abbiamo lasciato la spazzatura e più qua sopra Ma veramente Scusi eh Aspetti eh Facciamo una cosa Eeeh Le posso apparecchiare un attimo nel PA E il tavolo Scusi eh No No ne Aspetta eh Un pochettino Abbiamo apparecchiato la sedia Vale più di mille parole Non vi preoccupate Eeeh Riusciamo ad apparecchiare quel tavolo là sotto Scusi eh Oh No dai Non ce l'ho fatta Veramente Che vuole un piatto grande Scusi eh Eeeh Oppela No niente Eh anzi no Un piatto grande è questo Quello là era medio Scusi eh Eccolo qua Eeeh Eeeh Oddio Eeeh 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 Sì Qua abbiamo zozzato Ma che cacchi è successo qua vicino Cioè ma Aspetti eh Scusi eh Ma Io prima ho lanciato la brocca fuori dalla finestra Ed è successo tutto sto casino qua dentro Cioè ma Ma veramente Cioè ma guardate Ma che zozzeria Eeeh Eeeh Eeeh